Асхыс аалның ортызында, пу орында, ӱр нимес ле тус мының алнында, улуғ нимес тура турған. Анда искусство школазы полған. Амды тізең, аал кӧрімін чарых ӧңніг, ӱс хадылығ культура ӱгредіг кіні чазабысты. Ол олғаннарға паза чииттерге адап пӱдірілген. Аймахтың устағ-пастаа аалларның тиксі тилізі хазна программазында аралазып, килкім пӱдіріглер апарарға 1 миллиард 600 миллион салковай холға кирген. Ол проекттернің пірсі — культура ӱгредіг кіні. Аның турчатхан паазы 300 миллион. Тоғыстар 2 чыл мының алнында пасталғаннар. Пӱдірігҷілернің алнында улуғ пӧгін турған. Иргі тураны сайып, аның орнына амғы тустың кирексіністеріне нандырчатхан кӧп хадылығ тура пӱдір саларға. Анда олғаннар хоос хоостирлар, музыканаң айғазарлар, теелбек саларлар. Мындағ улуғ турада орын чидер. Аймах кӧзідіглер турғысчаң зал пар. Кічіг чайаачыларға ол уғаа тың кирек ниме. Ну, пістің 250 палалар ӱгренче мында. Ам сағынчам, піди школа піди азыл парғанда, ӱс хадылығ, ещё пу ниме, цокольный этаж, и сағынчам, пу палалар пістің чӧрерлер, и палалар хозыл парарлар. Піс аны контингент адапчабыс, аннаңар сағынчам, 300 палаға читіре азыл парар ол, анаң андар кӧрінер, пу чағын килчеткен чылларда палалар ещё хозыл парарлар. Ӱгредіге кирек тиріглер алысча. Халғанҷы 60 чыл аразына школа пастағы рояльға читінді, аның турчатхан паазы 2 миллион салковай. Тойдаң ниме-ноолары чахчаң устарға ӧнетін пес турғызылды. Амды чайаачы тоғыстарны зіге хатыртып алар ӱчӱн Ағбанзар ал чӧрерге кирек чох полар. Ойыннар турғысчаң улуғ зал пос турбас неке. Чон алнына кічіг чайаачылар сых турарлар, чииттер дее аймах иирлер иртірерлер. Асхыс аймааның пазы Абрек Челтыгмашев, искусство школазының устағҷызы Неля Иптышева наа тура кіргенін таныхтап, пу кирек хоостыра ӧнетін иділген алтын клюс читірген. Республика пазына Валентин Коноваловха ідӧк сыйых пирген. Пӱӱл Асхыс аймаана 100 чыл толча. Пу танығлығ кӱнге удур асхыстағыларға чахсы сыйых иділ парды. Турчадаң Чыл пазы, андағох улуғ пайрам. Ну, мындағ ниме, я, пістің Российская Федерация, аал ара, вот, кем аалда чуртапча, мындағ ниме пастағы ла прай Российская Федерация. Аның ӱчӱн мин, как ӱлгӱ, мин ӧрінчем. Прай чахсы, иптіг, піске мында мағат полыс пиргеннер правительство Республики Хакасия, пазы Минсельхоз, идӧк пістің республикада. Ну и мында чоохтирға улуғ алғыс мин читірчем пу программа хоостыра пістің президентке Владимир Владимирович Путинға. Аалларның тиксі тилізі хазна программазы хоостыра Асхыста ідӧк 825 орынға школа пӱдірілче. Аймахта пу чӧрімге пасха даа аалларны киріп аларға тоғыс апарылча. Алексей Боргояков, Владислав Пустовой, хабарларға.